Mae'r salmydd yn datgan yn y salm fawr, y mae dy air yn llusern ni'n troed ac yn oleuni i'm llwybr. Bore da i chi i gyd. Rydyn ni yn cadw heddi ail Sul yr Advent fel Sul y Beibl. A gadewch i ni wrando am air Duw ac yn gyntaf o Lythyr Paul at y Rufeiniaid, pennod 15 ac adnod 4. Ac fe ysgrifennwyd yr ysgrythurau gynt mwyn ein dysgu ni, mwyn i ni trwy ddyfalbarhad a thrwy i hanogaeth hwy, ddal yn gafel yn gobaith, a rodded Duw ffynhonnell pob ddyfalbarhad ac anogaeth, i chwi fod yn gytun eich meddwl ymhlith eich gilydd yn ôl ewyllys Crist Iesu, mwyn i chwi yn unfryd ac yn unllais ogoneddu Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Am hynny, derbyniwch eich gilydd fel y derbyniodd Crist chwi, gogoniant Duw, oherwydd yr wyf yn dweud bod Crist wedi dod yn was i'r Iddewon mwyn dangos geirwiredd Duw, sef ei fod yn cadarnhau'r addewidion i'r hynafiaid, a hefyd mwyn i'r cenhedloedd ogoneddu Duw am ei drigaredd, fel y mae'n ysgrifenedig, oherwydd hyn clod fwraf di ymysg y cenhedloedd, a chanaf i thenw, ac y mae'n dweud eilwaith, llawen hewch genhedloedd, ynghyd â'i bobl ef, ac eto, molianwch yr arglwydd yr holl genhedloedd, a'r holl bobloedd yn dyblu'r mawl. Y mae Eseia hefyd yn dweud, fe ddaw gwreiddyn Jesse, y gŵr sy'n codi i lywodraethu'r cenhedloedd, arno ef y bydd y cenhedloedd yn seilio'i gobaith. A bydded i Dduw, ffynhonnell gobaith, eich llenwi a phob llawenydd a thangnefedd, wrth i chwi arfer eich ffydd, nes eich bod trwy nerth yr ysbryd glân yn gorlifo a gobaith. Mae'r efengyl wedyn o efengyl Marc, pennod 7. Dyma'r Phariseiaid a rai o'r arbenigwyr yn y gyfraith oedd wedi dod o Jerusalem yn casglu o gwmpas Iesu. Roedden nhw wedi sylwi bod rai o ddisgyblion Iesu ddim yn golchi i dwylo yn y ffordd iawn cyn bwyta. Dydy'r Phariseiaid a phobl Jwda byth yn bwyta heb fynd drwy ddefod golchi dwylo fel mae'r traddodiad crefyddol yn gofyn. Na nhw ddim bwyta dim wedi brynu yn y farchnad chwaith heb fynd drwy ddefod golchi, ac mae ganddyn nhw lawer o reolau eraill tebyg, fel defod golchi cwpanau, jygiau a llestri copr o bob math. Gofynnodd y Phariseiaid a'r arbenigwyr yn y gyfraith i Iesu, pam dydy dy ddisgyblion di ddim yn cadw'r traddodiad? Maen nhw'n bwyta heb olchi i dwylo. Atebodd Iesu, roedd Eseia yn llygad i le pan broffwydodd amdano chi. Rydych chi mor ddau wynebog. Dyma ddwedodd e. Mae'r bobl yma'n dweud pethau gwych amdanau, ond mae eu calonnau yn bell oddi wrthau. Mae eu haddoliad yn ddiystyr, ma'n reolau dynol ydy'r cwbl maen nhw'n ei ddysgu. Rydych chi'n diastyru beth mae Duw wedi orchymyn, ac yn lle hynny yn glynu wrth eich traddodiad crefyddol. Ie,
gwrthod beth mae Duw yn ei ddweud mwyn cadw'ch traddodiadau eich hunain, medde wrthyn nhw. Enghraifft, dywedodd Moses, gofala am dy dad a dy fam, a rhaid i bwy bynnag sy'n sarhau i dad neu i fam gael ei ladd. Ond, rydych chi'n dweud, i bod yn iawn, dweud wrth rieni mewn od, allai ddim gofalu amdano chi. Mae beth o'n i'n mynd i'w roi i chi wedi gyflwyno yn y rodd i ddew. Wedyn, wrth gwrs, does dim rhaid i chi wneud dim i helpu'ch rieni. Rydych chi'n defnyddio'r traddodiad i osgoi gwneud beth mae Duw yn ei ddweud. A mae digon o enghreifftiau eraill o'r un math o beth y gallwn ni sôn amdani nhw. Dyma ddiwedd y darlleniadau o air Duw. Diolch i Dduw amdani nhw. Amen. Ac yn sail un gweddiau bore yma, rwy am ddefnyddio gweddi o eiddo y diweddar barchedig W. Rhys Nicholas. Dewch i ni weddio gyda'n gilydd. Ti, lefarwr ac anfonwr y bywiol air, trown atat gyda diolch yn ein calon, am i ti ddweud yn glir wrthym amdanat dy hun. Roes di ni dy feddwl a thewyllus yn y gair, yr hwn yw trysor yn ffydd. Mae'n agor ffenestri deall, mae'n curo wrth ddrws yn calon, mae'n gosod sylfaen ni'n byw, mae'n ein perswadio a'n hargyhoeddi, mae'n ein ceryddu a'n barnu, mae'n ein goleuo mewn y tywyllwch, mae'n ein nerthu mewn gwendid, mae'n ein cysuro mewn trystwch, mae'n y dweud yn fendigedig amdanat, ac am Iesu a'i farwol glwy. Cynorthwya ni i drysori'r gair a'i roi yng nghanol yn bywyd. Diolch i ti am y cyfle unwaith eto i fyfyrio ar y gair hwnnw ac i fyfyrio am Iesu Grist. Cynnal ni os gweled i'n dda, na foed i ni byth anghofio ystyr y gair a ddaeth yn gnawd. Cyflwyno ni ti anghenion yn byd ni hefyd. Bydd gyda'r anghenus rai lle bynnag y bont, a chlyw yn gweddiau preifat personol ni, wrth i ni gyflwyno i ti y rhanwyliaid yna sy'n mewn angen o unrhyw fath heddi. Gwrando ni felly am i ni ofyn y pethau hyn yn enw'r gair a wna a ddaeth yn gnawd, yr Iesu a ddysgodd i ni weddio gyda'n gilydd, ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, wneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dero i ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddeiwn innau hi'n dyledwyr, ac nac arwain ni hi brofedigaeth, eith'r gwared ni rag drwg, canes eiddo ti yw'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oesoesoedd. Amen. Felly, cyn i unrhyw un godi'r ffôn a awgrymu i awdurdod iechyd cyhoeddus Sir Gyfyrddin neu Ceredigion bod y parchedig Aled Jones heddi wedi awgrymu bod dim angen golchi dwylo. Plis pidwch am camddeall i. Mae Marc pennod 7 fan hyn sydd yn cynnwys yr ymgom yma, y sgwrs yma rhwng Iesu a rai o arweinyddion crefyddol yr Iddewon, yn awgrymu falle ar yr olwg cynta bod Iesu yn dweud bod dim eisiau
golchi dwylo cyn bita. Wel, os sylwch chi yn ofalus, nid yna beth yn union y mae e yn ei ddweud. Y trafferth fan hyn yw bod rai o arweinyddion crefyddol Jerusalem wedi teithio fyny i Galilea i weld siwt mae Iesu yn cario mas i weinidogaeth yn fancw. A maen nhw wedi sylweddoli bod disgyblion Iesu ddim yn arferion crefyddol Jerusalem pan maen nhw siathre yn Galilea. Dyw'r traddodiadau ddim yr un fath. Ac enghraifft, dyw y disgyblion yn ôl yr arweinwyr crefyddol hyn ddim yn golchi dwylo yn y ffordd y mae yn eu tîb nhw y traddodiad yn gorchymyn iddyn nhw wneud. Na mae hwn wedi dod yn beth mawr mae'n amlwg i'r Phariseiaid a'r ysgrifenyddion. Felly maen nhw'n defnyddio y peth i farnu Iesu, i herio Iesu, i ddod ato fe, i awgrymu rywsut na'i gilydd bod ffydd y disgyblion, a felly drwy estyniad ffydd Iesu ei hun yn ddiffygiol. Ond mae Iesu, wrth gwrs, yn defnyddio hwn fel cyfle i droi y bys sydd yn pwyntio yn ôl at y sawl sydd yn ei gyhuddo fe, ac yn dangos yn glir mae'r hyn sydd yn wallus yn fama yw nid ymlyniad y disgyblion at y traddodiad, ond yn hytrach yr arweinwyr crefyddol, fod yr arweinwyr crefyddol wedi anghofio beth yw gwir ystyr gair Duw. Ta'r hanfod yn y gair yw fod Duw wedi gosod ei ffordd orau ef o fyw yn y cenol. A mae e'n defnyddio fel enghraifft yn fama y ffordd y mae gair yr Hen Testament yn mynnu bod rhaid gofalu am rieni, bod rhaid gofalu am y rai mewn od sy'n mewn angen, a bod y rai sydd yn diestyru y gorchymyn hwnnw yn hyddi hyd yn oed cael ei lladd yn y gair mae Iesu yn ei ddyfynu. Ond bod y traddodiad bellach yn dweud bod hyn, y gorchymyn i garu ac i barchu ac i ofalu am rieni yn ei hoed a'i hamser, yn medru gael ei ddiastyru os yw'r arian wedi cael ei roi yn gynta i'r deml. A'r hyn y mae Iesu yn ei ddweud yw rowch eich ymlyniad yn gyntaf i air Duw fel y mae wedi ei ddangos yn ôl trefen ragluniaeth i chi, a pheidiwch a gadael i lwch yr oesoedd, i'r haenau o draddodiad sydd wedi cael ei osod ar ei ben, gelu y gwirioneddau y mae Duw wedi rhoi i ni yn ei air. Felly, beth yw'r neges sy'n yna i heddi ar ail sil y Beibl, ar ail sil yr Advent, ar sil y Beibl? Wel, fyswn yna i yn awgrymu bod hi'n bwysig yng nghanol dathlu yr wyl, yng nghanol dathlu gwylygeni Nadolig Crist, yn bod ni'n cofio beth sydd yn wir yn y canol, bod y gair wedi dod yn gnawd, bod Duw ei hun wedi cymryd yn dyndod ni arno ef ei hun, mwyn dangos i ni siwt un yw Duw a beth yw ystyr byw yn wir yn ei ffordd ef, y ffordd orau i fyw yn ffordd cariad. Ac mwyn ei enw. Amen. Gai gyhoeddi heb bydd gwasanaethau ddydd Sul nesaf fel ag y maen nhw wedi i gyhoeddi Isus. Ac os oes yna
unrhyw anghenion bod eich bod chi yn codi'r ffôn ac yn dod i gysylltiad i ni. Ga i gyhoeddi hefyd na fydd yna oedfa cig a gwad fel petai ar fore Nadolig, ond y byddai yn paratoi oedfa a'i osod ar YouTube er mwyn i ni gael dathlu y Nadolig gyda'n gilydd. Gadewch i ni weddio. A bydde dyn harglwydd Iesu Grist ei hun a Duw yn tad yr hwn sydd wedi yn caru ac wedi rhoi i ni ddiddanwch bythol a gobaith da trwy ras, ddiddannu eich calonnau a'ch cadarnhau ym mhob gweithred a gair da. Amen.